tsoom kwv tij neej tsa uas hnov thiab paub lus rau ntawm no. Zoo sab ntau, hnub no kuv yuav txeev rov qab tuaj ua ke ntawm no. Kuv yuav hais txog ib zaj lus uas tag sim no peb Hmoob lub neej yuav mob, hab peb yuav hais txog ib zaj uas peb lub neej yav tom ntej no peb yuav ua li cas, peb txhaj ua tau peb lub neej vam meej raws li lub teb lub chaw. Yog naj nub nim no peb tseem coj lub neej li qub, peb lub neej no yeej yuav raws tsis cuag lub teb lub chaw mus raws lawm yav tom ntej. Ib tsoom me phooj ywg, yog tas koj tau hnov hab koj tau paub lawm, hab yog koj nyiam no, hab koj suav tau has tas yog lawm, thov koj pab nas lub txim lab nram qaab no, kom peb muaj tej yam dab tsi zoo, koj lub xov tooj yuav txais tau, hab koj lub xov tooj yuav qha koj. Peb yuav sib kawm sib noog sib teb ua ke, saib peb lub neej tom ntej nuav yuav coj li cas peb txhaj raws cuag lub teb lub chaw, raws cuag luag lwm haiv neeg. Tam sim no peb Hmoob lub neej ua lub neej poob qeeb qwg li lawm. Peb tsis muaj ib tug yuav los coj tau peb, peb tsis muaj ib tug yuav los qha tau peb. Tam sim no kuv xaav caw peb txhua tug nyob hauv lub qab ntuj no, tsis has lub teb chaws twg, yog has tas koj muaj tswv yim zoo lawm, koj yuav qha rau peb, koj yuav qha kom peb saib peb lub Hmoob lub neej yuav coj li cas li cas, hab yuav coj raws li cas, peb lub neej yuav vam meej, peb txhaj li yuav muaj lub neej nrug luag ua yav tom ntej. Tam sim no peb Hmoob lub neej twb poob qaab ntev ntev xyoo lug lawm. Peb Hmoob twb poob qaab lub neej uas zaum ob no dhau lawm. Tab sis yog peb tsis sib koom tes, peb tsis sib khu, peb tsis sib txhawb, peb lub neej zaum peb tom ntej no yuav lug tsis txug teb. Peb tsoom kwv tij Hmoob, kws tau hnov hab tau paub lawm, yog koj tau hnov lawm, koj yuav tsum kawm. Yog koj tau hnov lawm, koj yuav tsum mloog. Koj tsis txhob xaav has tas tej lug no peb twb paub paub lawm, tsis tas yuav mej has. Yog koj xaav li no lawm, ua caag peb lub neej haj tseem yuav poob qaab tau tag npaum no? Peb Hmoob lub neej peb pheej coj lub sab nqaim kawg li. Lwm tug has ces peb has tas tej nyuag ko tsis muaj qaab hau hlo li, tej ko tsis tas yuav has has, txawm yog koj has los koj twb ua tsis tau, kuv has los kuv twb ua tsis tau. Tab sis yuav vaam txug ntawm peb txhua tug, tag nrho peb ib tsoom Hmoob sib hlub sib paab sib koom tes ua ke, ces peb yeej yuav ua tau xwb xwb li. Kuv twb tau hnov tej laug pheej has tej lus lug zoo kawg nkaus tseg ca. Lu lug ua caag kuv yuav has tas cov laug has tau ib lu lug zoo tseg rau peb. Tam sim no lu lug no cov laug has tas, yog peb ib leeg pub 10 leej noj ces peb yuav pub tsis tau, tab sis yog 10 leej pub ib leeg noj peb yuav noj tsis taag. Tej lug no yog tej lug tseem ceeb uas nyob hauv lub qab ntuj no peb yuav khaws, hab yog peb tseem yog ib haiv neeg, peb tseem yog ib tug neeg lawm peb yuav coj tej no, peb yuav khaws tej no lug ua, peb txhaj li ua lub neej raws cuag lub teb lub chaw, raws cuag lub neej tam sim no. Lub neej tam sim no los twb dhau mus deb deb lawm, tab sis peb haj tseem nyob qhov qub, peb haj yam nyob qhov qub ntxiv lawm. Yog li cas? Yog peb tu ncua txuj kev sib hlub sib paab, yog peb tu ncua txuj kev sib ntuag sib qha, yog peb tu ncua txuj kev uas koj tsis noog kuv, kuv tsis noog koj, peb tu ncua txuj kev no lawm, peb txhaj yog ib co neeg uas poob qaab kawg. Txawm yog tug txawj tug ntse lawm los puab tsis xaav has tas tseem tshuav peb ib lub neej hab tseem tshuav peb haiv neeg Hmoob nyob tom qaab, Vim yog tau peb txawj lawm peb yuav tsum mus qha, yog tau peb hnov lawm peb yuav tsum tau mus saib. Peb muaj qee leej qee tus twb tau mus ua lub neej zoo, peb txog tig saib tom qab lawm. Tab sis kuv xav kom peb ncu qab ntsoov hais tias koj tuaj qhov twg tuaj, hab koj tam sim no koj tseem nyob qhov twg, hab koj yog leej twg yug, hab koj yog leej twg tu hlub. Tam sim no kuv xav kom koj tus uas paub hab tus uas txawj lawm, koj yuav tig lus saib tej no hab los khaws tej no coj. Koj yog ib tug neeg txom nyem nyob rau pem roob, koj nam hab koj txiv yog ib tug neeg txom nyem nyob rau pem roob. Nrhav ib qho noj ib qho, nrhav ib qho hnav ib qho. Naj nub txhawb koj mus kawm ntaub kawm ntawv, koj mus kawm tau txawj tau ntse lawm, koj mus muaj lub neej nrug luag ua lawm, koj tsis ncu qab koj haiv neeg Hmoob uas naj nub nyob tom qab ua lub neej txom nyem quas ntsuav, koj tsuas yog paub has tas koj tau noj xwb, koj tsis paub lwm tus tau noj. Yog tas koj paub tas koj ib leeg txhaj ua tau xwb, tab sis yog taag koj lawm ne, leej twg ho yuav los ua tau? Yog taag koj txawm taag lawm xwb. Peb yuav tsum sib tuav teg. Tej laug pheej has tas koj yuav tsum tuav kuv teg dlhau dlej, kuv yuav tsum ua koj luag dlhau dlawm. Yog li no tej lug no yog tej lug tseem ceeb kawg li. Peb tsi khaws los coj, peb tsi khaws los siv. Peb thiaj tseem tas koj mus ib leeg tau lawm, kuv mus ib leeg tau lawm, peb tseem ua li no. Yog tas peb ua li no, peb thiaj tseem ua li no ntxiv mus yav tom ntej, peb lub neej tseem yuav poob qab npaum cas, poob qab npaum li cas, poob qab npaum twg, peb lub neej yuav tsis zoo li. Txawm peb yeej paub has tas ib leeg xwb, yog koj mus tau lawm, koj muaj paub txuj hau kev lawm, koj mus tau lawm, koj yuav tig rov los saib tom qab, saib yog leej twg mus tsis tau, lossis koj saib tus uas muaj peev xwm yuav mus tau raws koj qab, koj yuav tsum nqug tus ntawd teg. Yog tas koj ib nyuag rub xwb nws twb mus yuav dhau lawm, koj ib nyuag rub xwb nws yeej dhau hlo lawm, ces meb yuav ua lub neej tshaav ntuj lug mus ntxiv lawm tom ntej. Tab sis nws twb mus yuav dhau lawm, koj tseem tsis cuab zug, koj tus uas muaj zug hab koj tus uas mus tau lawm, koj tseem tsis rov los rub nws, txawm nws mus mus nws lwm zug taag lawm, ces nws yeej yuav tig rov qaab xwb, nws yeej yuav tsis lug lawm. Yog li koj mus ib leeg xwb, yog tsis muaj li cas ces tau, muaj li cas ces koj yeej yuav tiv thaiv tsis tau. Yog tas peb tsis paub ua neej lawm, peb tig rov qaab mus saib tej xyoob tej ntoo ua neej, vim li cas kuv ho has li ntawd? Tab sis peb mus saib ib tsob xyoob ne, nws ho yuav tuaj npaum li cas cov xyoob laug, hab tus ua ntsuag xyoob ua zoo hab nws yuav hlub tau nto ntuj ne, tus ntawd nws nyob rau qhov twg? Nws yeej nyob rau huv plawv xwb, kom tsis muaj ib yam dab tsi los rhuav tau li, tsis muaj ib yam dab tsi los ploog tau nws, kom nws txhob luv hab kom nws txhob qaug, txhob muaj kaab los noj, nws yeej yuav hlub nto plawg tsob xyoob ntawd rau saab saud lawm. Ces tus ntawd paub has tas yog tus ua tau zoo lawm. Tab sis peb Moob ne, peb puas paub ua li ntawd mas? Peb Moob tu ncua txuj kev ua li ntawd lawm. Txawm yog peb muaj ib leeg paub lawm los peb cov tsis paub, peb tsis tau paub, peb tsis tau pum, tab sis peb yuav tsum, peb yuav tiv thaiv nws. Nws yog tus coj, nws yog tus has, tab peb yuav tsum ua tus tiv thaiv, peb lub neej txhaj yuav zoo mus ntxiv tom ntej. Yog tas peb tseem tsis tiv thaiv hab, peb twb has tsis tau lawm, peb tseem tsis tiv thaiv hab, peb tsis thaiv nws hab, ces nws ib leeg xwb, nws yeej yuav thaiv tsis tau. Txawm yuav muaj zug npaum li cas los nws yeej yuav qaug xwb. Hab peb ib tsoom kwv tij Moob uas yog paub lawm, txawm yog mej hlub tau nto ntuj plawg lawm los mej yeej paub has tas mej yeej yuav Cov uas tsis tau paub lug tiv thaiv mej, mej txhaj nyob tau. Yog li no yog peb paub ua lub neej zoo no lawm, peb lub neej yeej yuav zoo zoo, peb lub neej yeej yuav zoo xwb. Ib tsoom kwv tij Hmoob uas hmov thiab tshua, nco qab ntsoov, peb cov uas nyob rau pem tej yaaj sab, peb yeej paub paub zoo ua lub neej lawm. Mej tsis paub ua lub neej, mej mus yos hav zoov, mej mus saib tsob, tej tsob ntoo, cov nyuag caag zaj, cov nyuag zaj, tam sim uas nwg yau yau, nwg mus dai tej tsob ntoo ntawd xwb, nwg dai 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 dai, txawm nyob sab npaum li caag los nwg yeej yuav hlub ib tug caag ntev ntev lug ntsa rau hauv av. Txawm yog kaab muab nwg ntaus lawm los nwg tseem yuav nchau tuaj. Txawm yuav ntaus npaum li caag nwg yuav nchau npaum li ntawd tuaj. Nwg yuav nchau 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 mus txug thaum kawg nwg ti nkaus hauv av lawm, thaum ntawd nwg tau kev paab hab nwg tau kev yug. Tsam yim nub yim luj yim nub yim luj ua ua tsob ntoo ntawd cia li tuag, nwg cia li ciaj ib tsob ntoo lawm. Yog tas peb tsoom Moob ne, peb paub mus saib tej ntoo ntawd ces, hab yog peb paub ua lub neej raws li tej ntoo ntawd ces peb lub neej yeej yuav zoo. Peb tsoom kwv tij Moob uas tau hnov hab tau paub lawm, tsis has peb nyob lub teb chaws twg los peb yog Moob, peb nam peb txiv yog Moob, peb caaj peb ceg yog Moob lawm, peb yeej yuav mus txa tsis tau ua lwm haiv neeg li. Peb yeej yuav mus txa tsis tau ua lwm xeem neeg. Tas yog koj nyob teb chaws Nyab Laj, koj yeej txa tsis tau ua Nyab Laj. Txawm yog koj mus nyob teb chaws Nplog los koj yeej yuav txa tsis tau ua Nplog li. Txawm koj nyob teb chaws Amelikas los koj yeej yuav txa tsis tau ua Amelikas. Koj yeej yog Moob xwb xwb li. Txug thaum tuag lawm, koj yeej yuav rov qaab los ua caaj ceg Moob nkaus xwb. Yog li no kuv tau pum tau peb, cov kuv tsis has cov uas nyob rau lub teb chaws sab nraud lossis nyob rau lwm lwm teb chaws ua vam meej. Kuv tsis paub mej nyob mej lub teb chaws zoo li cas, tab sis kuv paub has tas kuv nyob kuv lub teb chaws no, cov uas mus ua num hab mus ua hauj lwm luj, mus ua nom luj nyob rau huv nroog lossis huv tej hauv paug tswj tej tuav chaw ntawd, yog txug thaum tuag ne, luag yuav ua li cas xwb? Luag has tas mej li kev cai coj noj coj ua zoo li cas, mej coj mus ua raws li mej txuj kev cai coj noj coj ua, kws mej puj koob yawm txwv tau coj hab tau ua lug lawm, ces puab tseem muab tug ntawd thauj phua nraag nroog rov qaab los rau pem yaaj saab, lug ua raws li kev cai Moob, ua raws li yug puj koob yawm txwv ua, puj ua cai yawm ua tseg. Yog li no lawm, yog tas mej paub tej no lawm, mej yeej paub tu sab rau mej lub neej. Mej mus ua npaum li cas los txug thaum mej tuag, mej yuav rov qaab lug rau ntawm kev cai Moob xwb. Mej yeej yuav mus tsis tau ua kev cai lwm yaam, mej yeej yuav mus txa tsis tau ua lwm yaam. Hab muaj ib zaaj dab neeg nyob rau peb teb chaws no, tub tshwm sim tau ntev ntev xyoo lug lawm. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, muaj ib zaaj dab neeg nws has li no. Nws muaj ib tug yawm, ib tug Nyab Laj mus yuav tau ib tug puj Moob. Thaum teb chaws ua tsuv ua rog ntawd, tus puj Moob ntawd, tus me nyuam ntxhais ntawd yog ib tug zoo nkauj, hab nws txeem mus ua tub rog tswj tuav lub teb lub chaw, hab nws pum tus me nyuam ntxhais Moob ntawd nws zoo nkauj, hab nws nyam heev. Txawm ua tsuv ua rog, txawm tus me nyuam ntxhais Moob ntawd nam txiv tsis paub xyov mus li cas lawm, tshuav ib leeg xwb. Ces nws nyam heev, nws txawm coj mus yuav ua nws puj nam. Tom qaab no txug thaum kawg lawm, lub teb lub chaw sau taug caaj ceg lug, es nws yuav mus sau npe ua nom ua tswv nyob rau peb teb chaws koom xam na. Nws yuav mus sau npe ua nom ua tswv, ces nws los sau nws tsev neeg, hab nws sau nws puj nam tsev neeg, hab nws sau nws tsev neeg. Ces nws sau nws tsev neeg taag, nws puj koob yawm koob taag, nws sau nws puj nam puj koob yawm koob, ces nws tsi paub nws puj koob yawm koob, nws puj nam li puj koob yawm txwv lossis neej tsaa nyob qhov twg ces nws sau tsi tau. Ces nws coj cov npe ntawd mus pov rau huv tej kws luag yuav muab faib mus rau qeb sab yuav ua nom ua tswv ntawd. Ces luag saib nws daim ntawv sau tsi tau muaj ib qho tseem ceeb li, ces luag muab nws daim ntawv rhu tawm. Ces tus txiv neej ntawd nws txawm npau tawg hab nws txawm cia li tsiv. Nws txawm muab nws tus puj nam nrauj, nws txawm cia li tsiv tawm ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no, tsi paub nws mus rau qhov twg lawm. Tab kuv hnov has tas nws mus tom, nws caij nkoj mus rau tom hav txwv, ces cua daaj cua dub luag muab nplawm, ces cua daaj cua dub cia li muab nplawm, ces lub nkoj ntawd tau tog, nws tau cia li poob dej tuag lawm. Yog li no, peb lub neej zoo li cas? Tam sim no yog koj hnov zaj no lawm, koj xaav li cas? Hab yog kuv hnov zaj, ces peb yog Moob, mej tsi paub, mej xaav has tas mej mus kawm txawj kawm ntse, mej yuav tau nom tau tswv, mej txaj muag sau, mej txaj ceg, mej yog Moob, es luag yuav khaws num rau mej ua no los luag yeej tsi khaws xwb. Ces koj has tas koj yog Moob ces koj yeej yuav tsi txaj muag ua koj li, ua koj haiv neeg Moob, koj yuav tsi txaj muag ua koj txaj ceg Moob, hab koj yuav hlub taug koj haiv neeg, luag txhaj has tas koj yog tus zoo. Kuv pum tau peb cov kws nyiam nyiam ua nom ua tswv ntau ntau tus nyob rau huv no, nws txawm xaav has tas yog nws sau ua Moob lossis nws ua Moob lawm, nws yuav txaj muag vim Moob nyob pem roob xwb, Moob yog ib co neeg ruag ruag xwb. Ces nws txawm tsi qha nws li txaj ceg nyob rau huv. Ces txug thaum uas mus ua nom qeb sab lawm, luag txawm has tas koj haiv neeg koj tub hlub tsi taug ne, koj tub tsi leeg koj yog Moob ne, koj tub tsi leeg koj yog Moob lawm, es ua caag koj yuav mus hlub tau ntau ntau haiv neeg kws koom ua ke? Yog koj haiv neeg koj tub tsi hlub ces yog has txug lwm haiv neeg ces koj haj yam tsi hlub lauj. Luag yuav has li ntawd tuaj rau koj. Txug thaum luag txawm has tas koj haiv neeg koj tub hlub tsi taug ne, koj tub tsi leeg koj yog Moob ne, koj tub tsi leeg koj yog Moob lawm, es ua caag koj yuav mus hlub tau ntau ntau haiv neeg kws koom ua ke? Yog koj haiv neeg koj tub tsi hlub ces yog has txug lwm haiv neeg ces koj haj yam tsi hlub lauj. Luag yuav has li ntawd tuaj rau koj. Txug thaum ntawd koj xaav ces lig lawm. Peb tsoom me kwv tij Moob uas peb tau hnov hab tau paub, yog has tas tej no, kuv has txug tej no muaj nqes rau mej, thov mej paab txhawb nqa kuv. Yog has tas mej tas tej no tsi muaj nqes xwb, yog laam tham xwb, ces mej ho tsi txhob noog, ho tawm mus saib yaam twg zoo, mej ho noog yaam ntawd. Tab sis ncu qab ntsoov, peb yog Moob, peb yuav tsum coj lub neej Moob. Peb tsi yog lwm haiv neeg, peb coj tsi tau lwm haiv neeg li kev cai. Peb yog Moob, peb coj tau Moob li kev cai xwb, peb coj tsi tau lwm haiv neeg. Ces ncu qab ntsoov, tam sim no peb lub neej tsi yog kev rhuav, tsi yog kev ntxub kev ntxaug lawm, tsi yog kev sib caav sib ceg lawm. Tam sim no peb lub neej yog lub neej sib hlub sib paab lawm, sib txhawb zug, sib tawm tswv yim, sib koom tes ua ke lawm, tsi yog lub sij hawm kws koj rhuav kuv, kuv rhuav koj lawm. Yog tas lub neej yaav taag lug lawm, peb Moob txawm sib hlub li no, tej zaum peb yuav muaj lub neej twb muaj lub neej nrug luag ua lawm. Tab sis peb tseem yuav tsi txawj ua tej no, peb lub neej txhaj li poob. Lug txug rua naj nub nim no los peb tseem tsi paub hloov hab. Tu sab ntau peb ib tsoom kwv tij Moob, yog vim li cas peb haiv neeg Moob txhaj le tsi txawj sib hlub peb yuav ua tau tej no? Kuv pum nyob rua saum tej YouTube tid los peb yog ib haiv neeg Moob lawm, txawm yog peb nyob rua lub teb chaws twg, nyob rua haiv neeg twg los peb tub tsi paub has tas peb yuav has tej yam zoo zoo tawm saum huab saum cua, saib peb tej kwv tij Moob kws lub npe hu ua Moob nyob lub teb chaws twg, mej li kev cai noj, kev coj noj coj ua, lossis kev txom nyem, lossis kev nplua nuj, lossis kev tau zoo nyob zoo li cas. Kuv pum feem ntau tsuas yog tawm sib caav sib ceg xwb. Pum tau tej tug ua zoo me ntsis los sib tawm tsam sib rhuav. Yog li no, twb yog nyob deb deb ne, yog nyob ze no mej yuav ua li cas? Yog nyob deb mej twb tawm tsam saum huab saum cua ua luaj, yog nyob ze ces ntshai kwv rag kwv phom, ib tug muab tus tua pov tseg lauj. Ib tsoom kwv tij Moob, tej yam no peb lub neej yuav tsi ciaj, peb lub neej yuav tsi vam meej, peb lub neej yuav tsi zoo. Thov muab tej yam no tso tseg, peb ua lub neej sib hlub mog. Zoo sab ntau, kuv ntsib mej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaug lwm lub sij hawm. Sawv daws nyob zoo.